Kākou wale nō, Maui me Molokaʻi, no laila, like nō hoʻi me ka hana maʻamau, e nānā kākou kēia mele kaulana, ka Johnny Kamealoha Alameda, a kekahi o kāna mea kaulana, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAʻole. But, uh, he mele hoihoi nō hoʻi kēia, yeah, no ko Johnny Alameda. Uh, no laila, ʻōlelo mai kākou, a ʻo ia. Yeah, a ʻo ia. Yeah, nui ka manaʻo, yeah, a ʻo ia, like, that's right, alas, for sure, that's it, you got it, man. Um, for real. Yeah, a ʻo ia, that's correct. Aha, yeah, a ʻo ia. Yeah, you know, so everything from, uh, oh, yeah, that's right, that's correct. Yeah, I agree with you. For sure. All right. Yeah, a ʻo ia. Yeah. Yeah, so, uh, a ʻōlelo mai kākou, a e lilo ana ʻoe iaʻu. Yeah, so kēlā lilo, maopopo iā kākou, kēlā lilo, yeah. Lilo ana ʻoe iaʻu, you will be liloed to me. You know, you will be gained by me. I will gain possession of you. Or else I will get you. You will be mine. Yeah. Um, And, you know, kēlā ʻōlelo ia, ahahana, ʻōlelo mai, ahahana, yeah, ahahana, ahahana lā, ahaha, yeah, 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 o o, o o, yeah, ahahana. Yeah. So, ʻōlelo hou kākou, a ʻo ia, e lilo ana ʻoe iaʻu, ahahana, ʻoe iaʻu, ahahana. Yeah, ʻōlelo hou, yeah, onaona, kō maka, I ʻaneʻi, e ka ipo. And kēlā onaona kō maka, ʻano like me, yeah, nani kō mau maka, akā ʻano like me alluring, nani loa, enticing, soft, uh, you know, fragrant face. Yeah, so maka, like me kēia mau maka, akā kēia ka maka kekahi, yeah. Onaona kō maka. Um, you know, attractive, alluring. Yeah, wahine uʻi, ʻōlelo mai, wahine uʻi. He uʻi ʻiʻo nō. Yeah, so he uʻi, a beauty, he aha kēlā ʻiʻo nō? Truly, for sure, really. Yeah, ʻiʻo, ʻo ia he meat, yeah, what's real, yeah. He uʻi ʻiʻo nō ka wahine leo hone. ʻŌlelo mai, ka wahine leo hone. So he pili kēlā leo, yeah, leo hone ʻano like me he mea ʻano momona kona ʻano, yeah, onaona sweet voice, ʻae. He uʻi ʻiʻo nō ka wahine leo hone. Loho, he manu leo leʻa. Yeah, so it is indeed, yeah, like us, you say, compare like a pleasant, nice, yeah, alluring, fun voice. He manu leo leʻa ia o ke kuahiwi. Yeah, ʻo ia ke ʻano nā manu Hawaii, nā manu ʻōiwi, e nahenahe ka leo, nani ke nānā aku. So ʻo ia ka mea a hoʻokohukohu, ia hoʻopili aku i ke ʻano ke an, uh, manu o ke kuahiwi. He manu leo leʻa ia o ke kuahiwi. ʻŌlelo mai, naʻu ʻoe? Naʻu nō e lei. Haʻaheo. Yeah, so naʻu ʻoe, you are what? You're mine. You belong to me. For me. You're going to be mine. Naʻu ʻoe. Naʻu nō e lei, yeah. It is I that's gonna lei you. I'm gonna adorn you. Yeah, I'm gonna love you. Naʻu nō e lei. And kēlā, haʻaheo, yeah, ʻoe haʻaheo, ʻoe ka proud, yeah. Aloha, liʻa wale aku nō. And loaʻa kēlā liʻa, yeah, ʻoe ka makemake nui, ka yearning, ka desire. Liʻa. Yeah, he mea pili ke kino. Yeah, like me ʻono, liʻa, liʻa wale aku nō ka manaʻo lā i laila. Yeah, and ʻōlelo hou, hoʻohihi, and ua lohe kēlā kākou ma mua, yeah, hoʻohihi ka manaʻo. Just entangled, yeah, lost, man, taken. Yeah, just um, overcome. Hoʻohihi ka manaʻo. Uh, ʻōlelo mai, ua noa. So like me ua kapu, ua noa. Ua kapu kou kino, ua noa kou kino. Ua noa kou, ʻōlelo hou, nui kino. So, maopopo ia ka manaʻo i kou kino, yeah, kou nui kino, your entirety, your body of entirety. Ua noa kou nui kino. He aha ka manaʻo? Your entire body is free to be used. Yeah, noa. Uh, no restrictions. Yeah, ua kapu. Mm-mm. Ua noa. Ha ha ha. Ahana. Yeah, ua noa kou nui kino. Naʻu. Yeah, hoʻokahi wale nō. Yeah, only what? Only me. Naʻu hoʻokahi wale nō. Only for me. Ua noa kou nui kino. Hoʻokahi wale nō. Yeah. A ʻōlelo mai, me ʻoe, me ʻoe au. I'm what? I'm with you. Pumehana kāua. Yeah, we are what? We get all warm. Yeah, warm. Pumehana, like me pumehana ke aloha. Me ʻoe au, pumehana kāua. Me aʻu ʻoe. And you are with me. ʻOlu nei puʻuwai. And nei like me. You see that kaʻi? Yeah, this one, neia, kēia. ʻOlu nei puʻuwai, that this heart is pleasant, is happy. Yeah. Me aʻu ʻoe ʻolu nei puʻuwai. Yeah. So kēia nei, ʻo ia hoʻi like me ke, ke kaʻi. Yeah. Me ʻoe au, pumehana kāua. Me aʻu ʻoe, ʻolu nei puʻuwai. ʻŌlelo mai, aia lā? Oh, aia lā? Say, uh, oh, um, there it is. Aia lā. Yeah. Um, ʻŌlelo mai, lilo ana? Lilo ʻoe iaʻu. Yeah, well, there it is. Yeah, lilo ana that has been what? Gotten, has been taken, has been won. Yes, like to, to, to take something, to win something. Lilo ana, lilo ʻoe iaʻu. I, like, I won you, I got you, you mine. You've been taken by me. Yeah. Aia lā. So e hoʻolohe mua kākou iā ʻo ia ka mea nāna i haku, ʻo ia hoʻi ʻo Johnny, ʻo Johnny Alameda. Um, He kanaka makapō ʻo ia, and ʻano kahiko paha kēia laʻana, yeah, kēia example. So, ʻano, he ke ʻano jazzy paha ke ʻano hoʻokani ʻana. Kāna mandolin, eh? Kāna mea punahele. A ʻo ia a e lilo ana ʻoe iaʻu. Ana, ʻo nā kou makai ʻana i e kai o. Wahine uʻi, e uʻi no ka wahine leo hone, he manu leʻaleʻa ia o ke kuahiwi. Naʻu ʻoe, naʻu nō e lei. Haʻaheo. Liʻa wale aku nō ka manaʻo laha i laila. Ua noa kou nui kino naʻu hoʻokahi wale nō. Me ʻoe au pumehana ka kaua, me aʻu ʻoe ʻolu nei puʻuwai. Ahaia, a lilo ana lilo ʻoe iaʻu. Hiki loa i ke kani a kela swing o kela wā. I ka wā o ka ke kaua honua ʻelua. Nui ka poʻe pūʻali koa ma Hawaiʻi ia manawa. Hey!